Fine. Long live! Tipra Motha! Long live! Tipra Motha! Long live! Bubagra! Long live! Bubagra! Long live! Bubagra! BJP ni phai join ri phainai takhuk tei bukhuk chwngno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP ni phai join ri phainai no chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra! Long live! Bubagra! Long live! Bubagra! Long live! Tipra Motha! Long live! Tipra Motha! Long live! Bubagra! Ayo! Tipra Motha! Ayo! Ani bumung phuinai. Bumung hai khe di, je bubagra ni sur sur no bar phangta. He, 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 ready. Bubagra! Bubagra! Long live! Bubagra! Long live! Tipra Motha! Long live! Tipra Motha! Long live! Phainai ADC chongmari o kwbang vote bai chini borom gwnang Animesh Debbarma no jiti de. Jiti de, jiti de. Phainai ADC chongmari o borom gwnang Animesh Debbarma no kwbang vote bai jiti de. Jiti de, jiti de. Ready, bo amchaini tini nwng Tipra Motha phaikha ba eba nwng bo party ni o tongmani agi, bo motha o tongmani, nwng o motha no yakarwi swbaiwi nwng tini bubagra no hamjagwi ba Tiprasa rok no hamjagwi nwng Tiprasa no tini bubagra ni bana rom phaimani abo bo bahai ma tongkha nwng agi bo motha o tongmani. Belai no hambai. Tini ang ani mung khe Dayananda Debbarma. 2014 31 July o puila BJP o jugo. Tarpore 2015 o Asrambari Halahala ni candidate wngkha. Ebong tabuk bortomano ang BJP ni Khowai district ni member ebong Ramchandraghat mondol ni mukho probhari hisabe daityo o tongo. Abo ang nukha je sara Tripura rajyo o je chini Maharaja Pradyot Kishore Debbarma bini netritwe sara Tripura rajyo ni chini borok rokno Tiprasa rokni ekta mukti ni bagwi bo chini thansa khaikha. O thansa no nugwi ang belai no kha tongthokha ebong ang chinta khaikha je chini dophani bagwi je samung khaitani je thansani mari o ang bo BJP yakarwi no Tipra Motha o samil. Hwnkhe tini oro chwng joto sara ta Asrambari ni tata Khowai ni bibhinno jara BJP khlai tongnai rok oro Tipra Motha o samil wngna kok. Phiya ba borok bai chwng jogajog khai tongo, phone pay rogo jogajog khai tongo. Eka tini chini oro o Tuklai Champa ni je candidate borom gwnang Animesh Debbarma. Bo tini nwng phaigra di jobo nini koyek jon phano tei phaigra ang tini oro 15 poribar ni prai 25 ta voter mo tongano. Eba obo tei tini samil wngkha Tipra Motha. Mung hwnkhe tamo khaino? Hwnkhe Dayananda Debbarma. Dayananda Debbarma. Hambai.